ווארשע מיין, ווען דו וועסט ווידער זיין א יידישע שטאט ווי געווען. ביי די שמחה לכבוד שפרה לערער אין די סאטאן פלעיס סינאגאגע אין מאנהעטן איז אויפגעטראטן דער אקטיאר און זינגער חיים וואלף. ער זינגט דאס ליד ווארשע, געשריבן פון שפרה'ס געוועזענעם מאן בן ציון וויטלער. שפרה האט אונז נאך געהאט אסאך צו דערציילן וועגן די פילפארביגע פערזענליכקייטן אין איר לעבן, צווישן זיי מאריס שווארץ און בן ציון וויטלער. מילעכלעך, חדרימלעך און שילעכלעך ווידער אויפבויען וועלן מיר. חכמה און קולטור שוין האבן אזא יאר, ווי שיין דיין אידיש לעבן איז געווען. ווארשע מיין, ווען דו וועסט ווידער זיין, הארציג אידיש ווי דו ביסט געווען. איי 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 ווי וואויל גוט און פיין, איי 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 בעסערס קען נישט זיין, איי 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 ווי וואויל גוט און פיין, איי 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 בעסער קען נישט זיין. צען קאפיקעס האב איך און צען וועל איך מיר בארגן, און איך וועל מיין שיינע מיידעלע מיט אלעם גוט פארזארגן, כ'וועל איר דאך קויפן א שיינע. וואס איז געווען אייער באציאונג מיט מאריס שווארץ? רב שווארץ? א גוטע באציאונג, א גוטע באציאונג. ער איז געווען, ער איז געווען א פרעסער, ער האט זייער ליב געהאט צו עסן, און האט געהאט פרויען וואס האבן אים אנגעטון, גארדעראבע, געהייסן. עס האבן זיי געוויסט אז אים דארף מען געבן א פראבע דארף מען אים געבן צו עסן, איז אין אין ביי ביי א געוויסע פיעסע וואסער טרעגער דאס געווען, איז ער געווארן אזוי הייזעריג און נישט געקענט רעדן, האט ער געהאט א פייפעלע פון א פאליסמאן און האט אוועק געזעצט אינמיטן טיאטער ביי פראבע א טישל, און נעבן טישל איז געשטאנען א פרוי וואס האט אים דערלאנגט א קאטשקע, ער האט געקענט אויפעסן אליין א גאנצע קאטשקע, געגעסן קאטשקע, און דא פייפט ער. נאכאמאל די סצענע, מיר האבן א סצענע ווי מיר זענען אליין אויף דער בינע און מיר זינגען לכבוד שבת, טוען מיר אויס די אלטע שקראבעס, מיט אייערע מעהל באק קיכעלעך גייט זיי פעט זיי באשיטן מיט מון זיי באשיטן מיט מון, ווי עס שטייט אין צאן, יאבאבאבאבאבאבאבאבא, און מיט שטעקענעס האבן מיר געדארפט כאפן. דער כאר איז געווען אקטיארן, פאר קיין ספעציעלע כאר האט מען נישט געקענט נעמען, ס'איז צופיל געלט. איז איינער אקטיאר געווען אן עלטערער, דער אנדערער איז געווען האט געהינקט אביסל, און דאס איז געווען דער כאר, לכבוד שבת, די גרויסע שבת, און שווארץ זיצט אינמיטן טעאטער מיטן קאטשקע. לכבוד שבת, די גרויסע שבת. ביז ס'האט זיך אנגערופן איינער אקטיאר איז געווען א קעשענעווער רבי ס'איז געווען מינקאווסקי האט ער געהייסן זאגט ער סעניאר שווארץ איין מינוט קאלעך אדער איר פייפט אדער איר עסט מיר זענען אויך הונגעריג מיר ווילן אויך עפעס עסן איר האלט אונז דא שוין צוויי שעה מיט דעם פייפן און מיר שטארבן פון הונגער האט ער זיך געכאפט שווארץ זאגט ער אוי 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 טאקע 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 גייט ארויס גייט ארויס גייט ארויס כאפט עפעס איבער א האלבע שעה א האלבע שעה מיר זאלן צוריק קומען מאכן ווייטער ווידער פראבע נאר ס'איז געווען דארט אבער ס'איז געווען זייער זייער אינטערעסאנט צו ארבעטן מיט אים. צווישן די פאטאגראפיעס האבן זיך אויך געפונען א צאל בילדער פון שפרה'ס ערשטן מאן, דער פאפולערער זינגער בן-ציון וויטלער. זי האט אונז דערציילט א רירנדיקן עפיזאד פון זייער ערשטן אויפטריט אין תל אביב נאך דער מלחמה, ווען אידן פון דער שארית הפליטה אין עולם האבן אויסגערופן דערמאנונגען ווען זיי האבן אים דאס לעצטע מאל געזען אין פוילן פארן חורבן. זיצן אלע אויף דער בינע און ער קומט אריין און מען שטעלט אים פאר דאס איז דער גרינער וואס איז געקומען פון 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 ווארשע צו ווייס איך וואנען, און מיטאמאל הערט מען ווי איינער זאגט ווארשע! לאדזש, ביאליסטאק, וויטלער, רעננה, וויטלער, רעננה, וויטלער זאגט אז ביאליסטאק, אנדערע שטעט וואס האט מען גערופן. אין אלע שטעטלעך לאדזש, סמאלאנסקי, סמאלענסקי גאס, און וויטלער בלייבט שטיין, און ער קען נישט רעדן, ער דארף רעדן, ער דארף זינגען, ער קען נישט, עס האט אים פארכאפט די האלז, ביז די עמאציע פון זען ווי א מענטש האט אנגעזאגט וויטלער, געדענק, געדענק, וויטלער פון דאנען, וויטלער פון דאנען, וויטלער, וויטלער, א ציגערעטל, וויטלער, ווייל מיר פלעגן נעמען דעם א לאנגע ציגערעט, א ציגערעטל, וויטלער, וויטלער. ביז ער האט זיך אביסל איינגעשטילט און האט אנגעהויבן צו זינגען, האט ער זינגען א ערשטן נומער נאך א נומער, מען האט נישט געלאזט אראפגיין פון דער בינע, ס'איז געווען אידיש רעדט זיך אויס אין קריג, ס'איז געווען דער נומער וואס ער האט אנגעהויבן צו זינגען דער ערשטער נומער אין ישראל, און אלע זענען געבליבן אזוי פארשטיינערט, נישט געוואוסט רעדן א ווארט, זענען שטיל געבליבן, און נאכדעם ווי ער האט געענדיגט האט אויסגעבראכן אן אפלויז. מענטשן האבן צוגעלאפן פון די בענקלעך און די וואנט האט היטלער היטלער מיר האבן דערלעבט צו זעהן זיי היטלער מיר זענען מיר האבן זיך געראטעוועט היטלער מיר זעהן זיי היטלער היטלער היטלער. איך וויל פראבירן פארגעסן היינט וואס האט צו דיר געטון דער פיינט. און זאָגן ניט צו דיר מיט בטחון אָן אַ שיעור. וואַרשע מײַן, דו וועסט ווידער זײַן אַ ייִדישע שטאָט ווי געווען. וואַרשע מײַן, דו וועסט ווידער זײַן הארציג אידיש ווי די ביסט געווען. מיר האבן געהאט אזא מין דערפאלג אין ישראל, אז ווען ס'האבן מיר אנאנסירט די פארשטעלונג, ווי מ'זאל נישט דא מאכן פאר אנאנסירט די פארשטעלונג, איז געווען אויספארקויפט. פאר פאר דריי וואכן פריער מ'האט אנאנסירט מ'שפילט אין ראשון לציון, שוין געווען אויספארקויפט. און ווי אנדערע שטעט אין קריית מוצקין, קריית חיים, קריית ביאליק, מ'איז ארומגעפארן מיט אים, ירושלים, חיפה, איבער דעם איז געווען אויספארקויפט דאס טעאטער, מ'האט נישט געקענט עפענען די קאסע, מ'האט נישט געדארפט צו וואס עפענען די קאסע, און אויב ס'איז געבליבן איין בילעט האט ער מיט וואס ס'איז נאך אפן די קאסע, ס'איז נישט געווען אלעס ס'זאל זיין אויספארקויפט דאס טעאטער. דאס איז געווען מיט מיטלען וואס כ'האב געהערט א באגעגעניש וואס איז געהערט און דארטן האבן מיר געשפילט אין א אין א דארף, נישט אין א דארף, ס'איז אזא קריה ביאליק, און דארט איז דא ווי צו עסן סענדוויטשעס, איז דער גאנצער עולם קומט זיך צו גיין מיט בייטעלעך מיט פאפירלעך און דא דער פארשער קנאקט מיט סענדוויטשעס. ווען מיר שפילן אין וויטלער ערד איז שוין די רוסישע א טומל, ווי ווי הערט מען דאס? פרעגט פרעגט מען דעם דעריזשאר וואס איז געשטאנען אויף א קרייזל וואס איז דאס וואס מאכט ער? און האבן שפעטער מיט אלס מיט שטימע נאכן ערשטן אקט קומט ער אריין צו מיר וואס איז דאס פאר א טומל? איר זענט אין קרית ביאליסטאק און דא זאגט ער קומען די אידן זענען געוואוינט צו קנאקן סענדוויטשעס קומען זיי אנגעפולט מיט סענדוויטשקעס און זיי נישט קענען אפגעוואוינען אזוי איז שוין צוגעוואוינט מיר זענען צוגעוואוינט צו דעם אזוי האבן זיי אפגעוואוינט מען גייט ארויס פארן ערשטן אקט פארן צווייטן אקט און אז זאגט זיי קינדערלעך איך בין זייער צופרידן וואס איר זענט געקומען און וואס איר האט הנאה פון דער פארשטעלונג אבער איך וויל אז איר זאלט באמת הנאה האבן פון דער פארשטעלונג איך וויל אייך בעטן א זאך איר זאלט אויפהערן צו קנאקן סענדוויטשקעס פון דער פארשטעלונג צווייטן אקט ס'איז זייער שטיל וועט איר קענען הערן וואס מיר רעדן יא יא. געבט אן דעם צווייטן אקט א שטיל, די גענג גייט ווייטער, מען רעדט, מען רעדט, מיטאמאל הערט מען פון עפעס א ווינקל טק טק טק, מען דרייט זיך אויס, א בערל פון דריי יאר זיצט זיך אויף דעם שטיין אויף דער ראמפע, און ער מיט א מיט א און ער איז געווען דער וואס האט געקנאקט די סענדוויטשעס, מען האט אים נישט געקענט אפטון. צען קאָפּיקעס האָב איך, און צען וועל איך מיר זוכן, און איך וועל מיין שיינע מיידעלע באַקליידן און באַשיכן. כ'וועל זי באַהאַנדלען ערלעך, פיין און איידל. איצט זאָגט מיר, מיינע טייערע פריינט, ווי נעמט מען אַזאַ מיידל? איי, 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 ווי וואויל און גוט און פיין! איי, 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 בעסערס קען נישט זיין! איי, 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 ווי וואויל! בעסערס קען נישט זיין, בעסערס קען נישט זיין.